Já, Óskar, það eru stundum talað karakter sigur og það eru oft að stimpla þennan leik þannig. Já, sko, vörnin hélt allan tíman, það var lykillinn. Hlaupin aftur voru úr léli hjá okkur og eiginlega hraðablöfin nema þegar Svenni náði hérna nokkrum frábærum og mjög mikilvægum. Það eiginlega var svona lykillinn að þessu hraðablöfin hans, myndi ég segja. En svona karakter og ég vissi að við myndum ná að mjalla og ná alveg að koma inn sóknarlega, sko. Við áttum alla mennin inni og þetta svona kemur. Þetta var, já, pínlítið erfitt í fyrri hálfleik og þið virtust verið pínum vandræðum svona ákveðið framhald frá haukaleiknum og svo segir þá fór þetta bara að skána þess einna hálfleik og þá fór þetta malla. Já, þeir oft reynst okkur bara illa þegar við fáum ekki hraðablöfin og þurfum alltaf að stilla upp á og þá erum við góður í vörninni og við þurfum oft að vera aðeins rólegri, við vorum kannski fullbráður og fórum að skiptum og svona og vorum með tæknifeil og hann var að verja, það gekk eiginlega ekki til fyrri. Og svo var allt sem fjall þeirra megin fannst mér líka sko, það voru fráköst og höndin upp á bolti fór í vinkilinn inn og þannig ég var svona ef við myndum bara lifa fyrstu 10 í seinna hálfleik og halda vörninni að þá var í samfara við myndum taka þetta, við erum það góðir þó við séum ekki að spila frábærlega þessa dagana, þá erum við bara með marga góða leikmenn og karakter í okkur. Gríðarlega góð stemming í hópnum virtist alltaf vera frá pöllunum, þetta kristallaðist kannski svolítið þegar Orri lendir hérna í 50-50 atviki þar sem að hann lætur sig vaða boltan og vinnur hann og menna framarinn bakar út. Já, mér fannst svona þessi atriði falla auðvitað þeirra megin í fyrirháleik, þá voru þeir svona aðeins að ná að henda sér og vinna og svona klókari. Svo náðum við að taka þetta í seinni og orkan eiginlega kom yfir til okkar þegar við vorum jöfnum mynda og mér fannst svona þá við vera líklegri. Og þetta kannski já bara kærkomið eins og segja eftir síðasta leik og kannski gekk illa þá svona heilt yfir góð byrjun á mótinu hjá okkur. Já tveir mjög góðir sigrar á skemmtilegum og erfiðum útivöllum í Eyjum og Akureyri. Svo skellur síðasta sem að við vorum þungir og slakir sko. Og núna vorum við núna eiginlega í Eyjum ekkert að spila frábærlega en vinna. Það er gátu við ekki fyrra. Þannig að það er svona öðruvísi bragur á okkur með það. Ef við vorum alveg upp á 10 og allir á tánum og fengum hraðaflöfin þá unnum við. En ef við vorum svona ekki alveg með þá töpuðum við bara þeim leikinn. Við erum að sýna að við getum líka komið tilbaka á unnið þó við byrjum ekki frábærlega eða allt falla ekki með okkur. Og notalegt fyrir þið sem þjálfar að vita til þess að já, Elvar ekki með, Geir ekki með en það eru bara ungi strákar að stíga hérna upp og sýna fína þetta. Já, það vantar náttúrulega Elvar, það vantar náttúrulega Vigni, vinstri hornamann okkar líka og Geira og þeir verða ekkert með fyrir jól allavega Geir og Elvar. Þannig það líka bara jákvætt vandamálilega því að þá eru hérna ýmsi strákar að spila núna og fá fyrstu mínútu núna. Ímir, Örg Íslason, Daniel, Helgi sem spyrjaði hornuna, þessi strákar Helgi hefur aldrei spilað og hinn eru bara búin að vera svona, koma smá inn þannig að það var þá bara vex breytin og við erum með gríðilega breytt. Það verður frekar bara erfitt að vinna úr því en ég er mjög ánægð með hópinn. Takk fyrir.